Jeesuse Kristuse lunastus surm Golgatal, see on muutumatu, päästeks igaühele, kes usub. Kui sakslased tulid ja venelased läksid, siis selle sõja me elasime täielikult selle sõjastandril. Ja vankriga see sõideti sisse soo peale. See oli meil lähedal heinamaa peal niisugune madalam koht. Et lähme sinna. Ja nii me siis olime seal, varjusime ja kui kuulid käisid siitpoolt ja nii. Ja meie selle tulemöllus. Olime meie, elasime üle. Vankri hall oli meie koht, kus me siis viibisime kaitse all. Ta lennukid lendasid ikka niimoodi niisuguse häälitsusega. Me teadsime kohe, nüüd venelased tulevad. Siis kõik pistsid kuskil varjule, sest need olid niisugused asjad. Lasti pardarelvades nimetati seda. Niivõrd madal lend oli. Ja siis pardarelvades tulistasid, kas loomi või inimesi või. Mina loomadega tulin, loomad jäid nagu ihmanud seisma, kasin tulema, et ma tulen koju. Ja siis üks sakslane tõmbas mind peast kinni ja riidest kinni ja virutas sinna ühte kraavi. Nõgese puhmasse. Ma veel tahtsin seal hakata üles tulla, et siin on ju nõgesed siin. Ja siis see pani mulle matsti selga, kas oled vaid või ei ole. Juulis 1941 jõuavad Tartusse Saksa väeosad ja välikomandantuur. Algab Saksa okupatsioon. Liidia meenutab, et Saksa ajal oli kord ja julgeolek. Sakslased tõid nende talusse elektrivoolu ja mitmed ohvitserid olid usuinimesed. Nõukogude okupatsioon ja sõda ei olnud esialgu toonud Tartu kolmele baptisti kogudusele väga suuri muutusi. Sama ei saa öelda kogu vendluse kohta. Kuna liidu vanempresbüüter Karl Kaups ei pääse Hiiumaalt mandrile, on pikka aega teadmatuses, mis temast on saanud. Abiesimees Oswald Tärk saadab kogudustele ringkirju. Ventaal arreteeriti NKVD poolt 5. juulil kell 4 öösel. Eelmisel õhtul ta pidas veel piiblitundi Kalamaja palvemajas. Vent Lepp mobiliseeriti reservohvitserina ja läks vastu teadmatusele. Puuduvad veel mobiliseeritud liidu revident vend Metsala, keda ootavad abikaasa ja 5 väikest last. Seminari komitee esimees vend Tähe küüditati Venemaale ühes abikaasaga, hoolimata kõrgest vanusest. Terve hulk koguduste liikmeid on tapetud, eriti Hiiumaal, ära küüditatud kõige rohkem Haapsalust ja mobiliseeritud kõige rohkem allikalt. Sõda käis ja niisugune läin. Paljud olid ju omastest ilma jäänud ja ära läinud. Ja, et see oli ühesõnaga, et niisugust rõõmsat vestlust, nagu praegu on pärast koosel, kui kõik tulid vaikselt uksest välja. Vestlesid natukene. Immanueli palvelas on purunenud aknaklaasid ja katus on mürsukildadest pihta saanud. Sõja jätkudes võetakse ajutiselt nii Immanueli kui Golgata suured saalid Saksa sõjaväe lauruumideks.
Siis kogunetakse ühiselt Immanueli väikeses saalis, veel teadmata, et peagi seisab ees täielik ühinemine. Nii, ja siis tuli siis vastupidi asi. Siis tuli venelane. Aga ennen tuli siis veel see pommittaminen. Ja siis muidugi linnapäles ja häired olid antud ja informatsiooni, et varjuda ja kõik. Sest me olime nii linna ääres. Ja palvetasime taevaisa poole, siis me teadsime, et nüüd me läheme surma, nüüd tuleb meile surm. Ja me olime valmis surema ja et me oleksime valmis ja vanemad palvetasid ja et võta meid vastu. Ja siis kuulsime, kuidas pomm hakkas tulema ja kuidas ta tuli pommi. See on selline eriline vingumine, kui pomm tuleb, suur pommi tuleb. Siis tuleb niisuguse viuul ja siukse surve, õhusurve, tohut õhusurve tuleb ja vingumine. Ja niimoodi aega mööda tuleb niimoodi alla see pomm. Ja siis tuleb siis põmm, tõttu käib suur plahvatus ja siis on vaikus. Ja kolm niisugust plahvatust tuli. Üks oli kohutavalt suur. See lehter oli ikka meeletult suur. Aga ja nad kõik, ükski neist ei lõhkenud. Liidia kaotas oma kodu mõni aeg hiljem. 1944. aastal toimunud pommitamistes hävis suur osa Tartu südalinnast, sealhulgas Immanueli palvemaja. Tartu suurim kogudus oli jäänud koduta. Nüüd oli Kolgatal võimalus abi käsi ulatada. Hakatakse pidama ühiseid jumala teenistusi. Peagi teatab Kolgata jutlustaja asetäitja Joosep Sikka, et tema paneb vanaduse tõttu ameti maha. Koguduste tööd hakkab juhtima Artur Heiman. Veel ei ole sõda lõppenud, kui tulevad teated, et kogudused peavad ennast uuesti registreerima. Kuna Peeteli kogudus üüriruumides edasi tegutseda ei saa ja Immanuelil pole enam oma palvelat, otsustavad kolm kogudust teha edaspidi jumalariigi tööd Tartus ühiselt. Registreeritakse Tartu baptisti kogudus Kolgata palvelas. Koguduse jutlustajaks valitakse Artur Heiman, abijutlustajaks Aleksander Kikerpill ning nõukogu liikmeteks Julius Möller, Eedi Salumets, Karl Tootsi, August Lillo, Joosep Sikka, Karl Lill ning August Nummert. Et rahvast on ikka nii täis, et nad ei mahtunud üldse. Nii see kummagi, see aknaalused olid täis see nii kui ette kohe ja siin mitmekordselt. Ja siis keskelt. Ja keskelt oli täpselt, seal oli suurem ruum, seal oli täpselt samuti sinna. Ja inimesed siis, no vanemad inimesed väsisid ära, et ei saanud välja ka enam. Ja siis ikka inimesed öeldi, et antke ikka, kes istuvad, antke ikka neid. Aga jutustega oli rahul. Ja väga huvitavad kirikuteenistused olid. Üks rääkis oma lugu, teine rääkis oma lugu ja neid mitte pastori ei olnud kogu aeg ja laulmist oli väga, laulu oli väga palju. Koguduste usuline tegevus jätkus eesmärgipäraselt ka sõjaaja tingimustes. Arusaadavalt oli katkenud välismission, samuti ei saanud teha noorte tööd. Aga lapsed käisid ikka pühapäeva koolis ja kuigi inimestel oli külm harjutamas käia, ei katkenud kooride töö. Ristimise kaudu liitus kogudusega sel perioodil inimesi, kes jäid pikkadeks aastakümneteks mõjutama koguduse elu. Neist võiks nimetada järgmiseid Ellen Malvik ja Liidia Oja. Jüri Kork perekonnaga,
Paula Karel. Viinalasside pere koos tütar Liidiaga ning Johannes Kähr. Sõja järel tuli kohaneda uue korraga. Linnarahvas asus taastamistöödele. Igas valdkonnas oli materiaalne kitsikus. Kuni sundkollektiviseerimine polnud veel hoogu sisse saanud, oli maal toiduga lahedam. Linnas tuli väga kitsalt läbi ajada. Koguduse kirjade register annab olukorrast ülevaate. Kuidas tuli kirjutada avaldust, et saaks osta lastele jalanõusid või võtta luba teise linna sõitmiseks? Minu elu on olnud niimoodi, et peab tegema, leidma võimalusi ja tegema tööd, et elu, elada, et mitte ära surra. Ja sellepärast, et me olime ikkagi väga vaesed. 48 ma lõpetasin kooli Tartu arveplaanindustehnikumi. Ja mind suunati tööle. Mul tuli see mõte, et nüüd tuleb usklikuks saada. Nagu ei osanud teisiti võelda ega väljendada ennast. Ja siis ma hakkasin nendes kogudustes käima. Toosi jutluse ajal ükskorda räägis üks pühapäeva õhtusel jumalateenistusel ja et kas sa tead, kas sa järgmine pühapäeva oled siin või et aga ma ei tea, millal meil elu lõpeb ja niimoodi. Ja tookord ma siis mõtlesingi, et ma ei lähen ära, kui võtan Jeesuse vastu või niimoodi. Ja ma jäin seisma sinna ja Karl Lill tuli minu juurde ja siis temale ütlesin ja siis tema kutsus Eimani sinna ja siis me palvetasime. Ja siis kutsuti siis pärast noorte koosolekule, siis oli kahe peale selle noorte koosolek, me imestasin nii palju noori, kristlasi oli. 50. aastaid võiks pidada vaimulikuks ärkamisajaks. Siis tulid usule ja liitusid kogudusega paljud usklikest peredest pärit noored. Maalt tuldi linna õppima, nii nagu ka Luise ja Lea. Nagu kõigi usuliste talituste läbiviimine, oli ka ristimine võimude poolt reguleeritud ja sellest tuli ette teatada. Otseseid pahandusi Kolgata koguduses ei ole teada. Küllap oli vendadel meeles Peetruse sõna alistuda issanda pärast kogu inimlikule korrale. Aga ka liidu juht saatis kogudustesse manitsuskirju, et kõik toimuks reeglite kohaselt. Kui on palju noori, siis on ikka ka üksteise leidmist ja laulatustalitused olid Kolgatal päris sagedased. Oli suuri, peatervet kogudust kaasa haaravaid tseremooniaid, aga näiteks Siberist tagasi tulnud Ehakai laulatus oli tagasi hoidlik ja toimus Eimani korteris. Peatuksin kahe paari saatuse juures lähemalt. 1947. aastal laulatati Helmi Liiv ja Albert Võsu. Nende ellu tulid murepilved, kui mees viidi haiglasse. Kuigi usurahvas toetas ja palvetas, jäi pisut üle aasta abielus olnud noor naine leseks. Arstist tütar Marju teab, et Alberti surma põhjustas reumaatiline südameklapi rikke. Ema meenutustes oli ta esimestel leinakuudel šokis. Siis oli palju abi olnud Uudo Ripsist. Suisleppas olid nad koos usule tulnud ning Uudo oli hiljuti Elli Liiviga abielludes saanud tema hõimlaseks. Hiljem abiellus Helmi Richard Alsaluga ja nende järeltulijad on Kolgata kogudusega seotud
kuni tänase päevani. Noor, aktiivne ja energiline Ellen Malvik oli leidnud inimese, kellega koos pidi algama ühine elu ja Jumala riigi teenimine. Nende kihlusele elasid koguduse õed-vennad südamest kaasa. Liidia kohtas Ellenit õmbleja juures kleidi proovis mõni päev enne pulmi. See pikk valge kleit oli ja ta oli ütlemata ilus, ta oli põrratud juuksed tumedad ja ta oli väga ilus naine ja sale see figuur ja kõik. Ja mõtlesin, mõtle kui ilus pruut ja et ma tahan nüüd kindlasti minna see laulatusele ja oli plaanisin ja siis tuli äkki see teada, et ta kukkunud kokku. Et teatati, et ei tule pulmi, et ei abielu sinuga. Printsipiaalsele Ellenile algas abielu laulatusest. Mehe arusaam aga oli teine. Pettumusest üle saamine võttis Elleni enda jutu järgi mitu aastat. Ta ei abiellunud kunagi, oli meditsiinitöötaja. Üksikuna oli tema panus koguduse ellu, aga märkimisväärne. Ülikoolilinna Tartusse on alati tuldud õppima ka mujalt Eestist. Aade Paldre tuli koos õe Heliga Tartusse õppima 1953. aastal. Selekteerisime välja, et õpetajal töötada ei saa, et mis alal siis saaks. Ja kui kõik ained koolis läksid nii enam vähem ühte moodi midagi, mul ei olnud lapsest saadik, et ma nüüd arstiks tahaks saada. Aga siis arutsin kodus ja ütlesime, et see oleks niisugune ala, kus usklikud saavad õppida või töötada. Aga no kogu aeg oli niisugune valmisolek, et kui kaua saab, seda ei tea. 1949. aastal ilmub ülikooli lehes Johannes Kähri kohta artikkel, et aru saada, mida kristlased pidid sel ajal läbi elama. Loeme pisut seda kirjutist. Nendest tudikestest, kes raiskavad oma aega palvemajas, on mul ainult kahju. Tunded aga muutusid, kui nägin palvemajja suundujate hulgas üliõpilasi, kellest nõukogude kodumaa loodab eesrindlikke töötajaid. Johannes Kähr astub kindlalt oma palvemaja teed. Ta ei märkagi, kuidas religioon teda moraalselt laostab, pehastab tema ideoloogiat. Olen talle püüdnud seletada, et on andeks andmatu kuritegu seista eemal ja oodata käed rüppes nii nimetatud Jumala riigi saabumist ajal, kui kogu meie töötav rahvas ehitab kommunismi. Artikli autor on ilmselt lehetoimetaja ja marksismi-leninismi aluste õppejõud Enno Lembit Mikkelsaar, sõjaaegne teenekas hävituspataljonlane ja ülikooli parteibüro liige, kelle tõttu mitmel usklik noorel ülikool lõpetamata jäi. Johannes saadab selgitava kirja baptistiliidu vendadele. Johannes Lipstock teatab oma kirjaga asjast usukultusasjade volinikule eesmärgiga piirata selliseid kiusamisi. Tagajärgedest räägib Johannese abikaasa. See Johannes ei saanud oma ülikooli lõpetada, kuna ta nii-öelda kukutati läbi selle, mis ta oli, see partei ajalugu või millega ta läbi kukutati. Tal olid muidu kõik viied, eranditud kõik viied. Selle ajal rohkem rõhutati seda eluviisi ja käitumist, kui et sõnadega tunnistamist nii väga avalikult ja lähjalt, aga oma vahel võis ikka vestelda ja rääkida ja arutada kõik sugu asju ja muid asju, elu asju.
Eks meiegi kutsusime ühte ja teist vahest ja üks helikursuselt igal juhul sai üks tütar lapsusklikuks, kes Rakvere pärast läks. Vaike. Ja esimesel aastal saadeti kohe kolhoosi kartulid võtta ja kuuks ajaks. Oli vist aastapäev on septembri lõpus. Kippusin kangesti sinna, kuna ma seni olin orkestris mänginud ja küsisin kolhoosist paar päeva varem ära, et ma tahan koju sõita Tallinna. Ja siis lästigi mind. Pärast kui tagasi tulin, siis rühmakaaslased siis või kes olid mind hooldama pandud, küsisid, et kas ma käisin oleviste sorelit mängimas. Ja mina ütlesin, et ei käinud, ma ei oska korralt mängida. Aga ma viiulit mängisin, seda ma ei rääkinud muidugi. Kirjanik Ain Kaalep teeb tollaaegsest ülikoolist tabava kokkuvõtte. Tänapäeval ei oskaks kõige süngema fantaasiaga inimene kõiges täiuses ette kujutada niinimetatud nõukogude korra jõledusi. Nuhkimine, reetmine, pugemine, valetamine ja ikka ja jälle masendav lollus päev päeva järel. Ja mis kõige hullem, harjumine selle kõigega, unustades endast mõistetavalt suurte eetiliste väärtuste olemasolu, religiooni muidugi kõigepealt. Hoolimata välisest olukorrast võtsid usklikud noored siiski aktiivselt osa Kolgata koguduse elust. Paljud mäletavad eredalt lõpetajate kokkutulekuid, mis toimusid looduses sageli Kvissentalis. Anti diplomeid, nii-öelda papüüruseid, mängiti, lauldi ja jagati vaimulikke mõtteid. Ja seal Emajõe ääres, kus me alati käisime Kvissentalil, seal oli koeral üks sugulane elas, selle maja oli ja siis seal ikka selle Emajõe ääres olid need. Erna oli alati see organiseerija ja kütsetas tortid ja asjad. Et tema oli alati A ja O testel nagu niisugusi. Peas ei tekinud ideesid, aga Ernal oli alati ikka midagi niisugus. Ta oli ikka tõesti väga võimekas. Erna korraldas noortele ja tüdrukudele eraldi, poistele eraldi, kui oli vaja. Kõik õpetati. Isegi tema kodus oli laudkaetus. Kõik noored olid tere tulnud seal. Ja siis tema õpetas. Sõitsime Emajõe peal ja lausime noodid kõik läbi. Nii et. Ja Erna käest sain osa noote ja... Ja olevistest ja mul oli kirjutatud kõik vesiajas mõned noodid laiali, aga üldiselt sai laulda. Ja Pepsi ääres käisime ka. Erna Pütsepp ja Ellen Malvik olid need suurkujud sel ajal. Sõja tõttu lahkunud töötegijate järel oli Erna Pütsepast saanud asendamatu inimene Kolgatal. Pühapäevakool oli nüüd võimude poolt keelatud. Aga koorid võisid kirikuruumides tegutseda. Ja nii saigi muusikat õppinud Ernast Kolgata koorijuht. Erna oli tegude inimene, püüdlik ja töökas, nõudlik nii enda kui teiste suhtes. Igor meenutab, kuidas Erna õhtumuusikakoolis õppides koori juhtimise eksamit tegi Kolgatal. Selle Erna Pütsepal eksami jaoks ta pidi kolm,
kolm laulu nii kõrgetasemeliselt ette valmistama ja siis Ritsing oli Kolgatal tagumises pingis istus ja kuulas, mis kui koos nad ette laulis. Kõneleb koguduse vanem Artur Eiman. Ja uskuge selle taevase uue laulu laulmiseks. Me peame siin maa peal juba nii-öelda harjutusi pidama, peame seda siin juba õppima. Jumala sõna nagu see nood, kust meie õppime, mil viisil ja kuidas peame elama, kuidas peame olema, kuidas peame laulma. Ja siis tõesti, siis need on need, kes seda uut laulu on õppinud, kes seda on juba siin laulu nii-öelda siin harjutanud. Siin elanud selles usus ja selles elus, et Jeesus Kristus on neid oma verega ostnud, on need puhastanud ja lunastanud ja selles elus siin elanud on nagu harjutanud oma eluga juba seda laulu. Ja siis, kui me tuleme taevastesse, siis võime meie kaasa laulda. Vend Eimanil tuleb võimudele pidevalt esitada teatisi. Kes koguduses kõnelevad, kes on valitud nõukogu või revisjonikomissioni liikmeteks. Andmeid tuleb esitada ka Baptistiliidule. Mäletan Eimanit küll, aga mida ta sisuliselt rääkis, seda muidugi ma ei tea. Aga ma küll seda tean, et ta oli väga püüdlik. Ja väga püüdlik ja väga südamlik ja hea tahtlik ja sõbralik ja see on mul väga hästi meeles. Ma, kuidas ma ütlen, ma nagu kõiki neid kõnesid neelasin ja mõningad asjad on nii kuidagi, noh, kuidas ma ütlen, nagu mällu jäänud või nende vendade. Aga kuidas need Heimani jutlused olid? Heimani jutlused? Minu jaoks oli Eiman püha mees. Ma austasin teda kui püha koguduse liiget. Mõtlesin, et teha vääratas sõnaga, aga siis taipasin. Ilmselt Eiman ei annud kuidagi märku, et ta on teistest koguduse liikmetest kuidagi kõrgemal positsioonil või tähtsam. Ta oligi vend teiste vendade seas, kellele Jumal oli andnud oma ülesanded. Käen August. Aga Käen August oli küll Kolgata koguduses niisugune mees, et keda ei ole seal varem, ega ei ole seal hiljem ka olnud. Ta oli niivõrd tähelepanelik. Ja nii kui koosolek lõppes, nii ta oli seal ukse juures, tegi mõlemad pooled ruttukust lahti, siis tegi mõlemad pooled. Ja siis ta seisis seal selle kaheastmelise treppi selle platformi peal ja siis aitas neid õdesid nagu saia pätse seal alla ikka neid vanu õdesid. Ja ta oli koguduses kõik asjad, mis oli ikka käen, oli elektripirn või mingisugune jälle käen. Käeni vanemad lapsed käisid Kolgata noorte hulgas. Kahjuks ei tulnud ükski usule. Helju Rutil täitus hiljuti vanadekodus 85. eluaasta. Püüame talle ikka Jumalast rääkida. Ei tea, mis ta südames on. Kas on veel meeleparanduse võimalust? Et tagumist ruumi vabastada, et oleks võimalik kas või külalisi vastu võtta või ka koolil koguneda, siis sai teise korduse peal ehitatud tuba ja köök ja sinna siis kolisid need kaks sõde ülesse ja said omaette korteri sinna. Pikki aastaid oli kogudus end mahutanud ühte kitsasse saali. Nüüd oli küpsenud usujulge otsus asuda palvelat laiendama. Ja nii tuli meil kavatsus, et kas siis saaks kuidagi ruumi laiendada niimoodi, et ehitaks väikese tiibhoone koguduse vanemalisel kord Tartu Reiman. Ma olin nõukogus ja nii me siis selle asja võtsime ette.
Sellisel usklike tagakiusamise ajal tundus ehitusloa saamine võimatu. Richard tegi ise projekti ja viis selle linna täitevkomiteesse. Linna peaarhitekt oli aga sel ajal Arnold Matteus, kes oli varem projekteerinud Kolgata palvemaja. Ja tema muretses siis ka seda, et sai luba, ehitusluba selle jaoks. Kuidas see kõik toimus, seda lähemalt teha, igatahes kui valmis oli, siis ta andis mulle üle. Ja selleks ei olnud muud kui projekt ja selle päeva oli pandud. Ehitustöödega on lubatud alata ja seal olid siis allkirjad all komisjoni poolt. Ja nii siis me hakkasimegi peale selle ehitusega. Ehitusmaterjalide hankimine toimus teisiti kui kaasajal. Eiman leidis linnalähedase sovhoosi saekaatri, kust saadi lauamaterjali. Keldri lae raudbetoon taladeks kasutati raudtevalitsuse maha kantud raudterööpaid. Mure oli tsemendiga, mida vabalt saada ei olnud. Ja samal ajal tuli Tartu baasi vagun tsementi elanikkonna jaoks. Ja seal oli siis luba neil müüa igale inimesele 2 kotti. Mobiliseerisime siis koguduse liikmetes nii palju rahvast, kui me arvasime tarvis minevat sementi. Ja niimoodi siis me saime terve koormat sementi tuua sealt. Ja sellega oli see küsimus lahendatud. 50. aastate lõpus oli Pihkva rajoonist tulnud ja kogudusega liitunud Tennode pere. Leo Tenno oli lahtiste kätega ehitusmees, kes praktilise anniga tegutses koguduses pikki aastaid. Kui oli jõutud juba sisetöödeni, hakkasid tulema komisjonid, kes nägid vaeva, et takistada tööde lõpetamist. Ehitusluba ja materjalide hankimise dokumendid olid olemas. Sellest küljest ei saanud rünnata. Ootamatult ilmus komisjon Tallinna tuletõrje valitsusest. Vaatasid järgi ja nad ei osanud midagi öelda siis, et midagi on korrast ära. Kui et ei ole vastanud selle tuletõrje määrustele. Aga järgmisel päeval siis nad enam ei tulnud. Siis nad olid käinud juba täitevkomitees. Ja küllab täitevkomitees siis tehti nähtavasti ettepanek. Meile tuli vaid ettekirjutus selle kohta. Absurdsete nõuetega ettekirjutus tekitas mõni aeg segadust. Richard tuli mõttele küsida nõu kohalikult Tartu tuletõrje inspektorilt. See osutas ühele seigale, nimelt, et ettekirjutuse täitmise tähtaega pole antud. Seda võeti kui märguannet ja kogudus viis ehituse lõpule. On säilinud kiri 1962. aastast, kus tuletõrje inspektor teatab, et mingeid puudusi koguduses ei esine. Nii nagu uskliku elus tulevad raskused ootamatult, nii ka koguduse elus. 60. aastate alguses tuli Kolgata kogudusel läbi elada raskeid katsumusi. 1961. aasta jõulu jumalateenistuse järel teatas Erna koorile, et see oli viimane kord tal seista koori ees. Paljudele oli tema otsus aru saamatu ja üllatav. Siiski olid pinged Ernaga seoses mõnda aega tajutavad. Muusikakooli lõpetanud Elli Rips, keda vanas eas lapselapsed ka kroosuks kutsusid, oli võtnud keelpilli koori juhtimise enda peale.
ilmselt nägi Erna temas rivaali, mis pole ka usklike juhtide seas kahjuks haruldane nähtus. Too nootide pahandus oli pidevalt, mida mina kuulsin, et keelpilli koor, keelpilli juhtis Kroosu, et keelpilli koori inimesed tarvitavad laulukoori noote ja nii halvasti käivad ümber, et noodid on kõik noh nagu kapsastunud. Erna oli üldiselt Kroosu peale, et tema tahab minu kohta ära võtta. See oli temal see niisugune irv või põhimõte või oli see vabandust, seda ma ei tea. Leida Eiman tegi talle oma abikaasaga seoses etteheiteid, mis arvati olevat liialdus. Ilmselt tema käitumine siiski mingit alust andis, sest mäletatakse ka säägi abikaasa avaliku etteheide Ternale paljude kuuldes. Ja säägi oli siis seal jälle omakorda kaebas, et Erna liiga palju sõidab tema mehega igal pool ja tema mees viib jälle igale pool Ernat ja nii, et niisugused ühised sõidud väga. 1962. aasta lõpus pannakse Erna kogudusest välja. Kas 3-4 inimest käisime siis Erna pool, aga vist oli Uudorips üks. Käisime nagu lepitust, et noh, kogudusega ja niimoodi. Ja siis Erna oli küll täitsa nagu kogu aeg nagu mürki pritsis ja hästi raevukas. Aga see oli see periood, kus ta tuli kolgata inimestele tänaval vastu. Kui need teretasid, ta kunagi tere ei võtnud vastu, vaid läks mööda ja ta oli ka nii südamest, kuidas ma ütlen, paigast ära võiks öelda tol perioodil. Erna tegutses pikki aastaid Tartu Peetri koguduse koorijuhi ja organistina. Eha sõnul oli vana seas kõik kibedus temast kadunud. Teda kutsuti Kolgata 100. aastapäeva tähistamisele ning uue kiriku avamisele. Erna suri 2017. aastal. 1962. aasta aprilli viimasel päeval saabub ootamatu Jumala kojukutse Artur Eimanile. Ta oli 55-aastane. Oli teeninud kogudust rasketel sõjaaastatel ning pingutanud selle nimel, et liita 3 kogudust 9 Kolgata koguduseks. Nüüd oli tema töö jõudnud lõpule. Maha jäi suur pere. Ja muidugi siis oli Eimani perel oli see mure, et kuidas siis nende lastega ära elada. Seda muret ma mäletan. Ja ära nad kõik elasid ja kasvasid. Eimani lapsed osalesid noorte ettevõtmistes, kuid kogudusega ei liitunud. Hiljem käis üks lastelastest pühapäeva koolis. Ei ole teada, kas keegi on neist usu teele jõudnud. Koguduse vanema ajutisteks kohusetäitjateks on algul Hendrik Hoppe, hiljem Johannes Kähr. Eimani surma järel ei ole kedagi, kes viiks läbi laulatustalituse. Nii pöördub lesestunud Karl Tootsi kirjaga vendluse poole, sest ta sooviks abielluda samuti leseks jäänud Eha Traksiga, tuldagu vaid määratud päeval kohale. Laulatuse peiti ja kõik oli kõik valmis kihtitab. Aga siis juhtus nii, et ta sõitis Riia mäest alla jalgarattaga. Kuidas nii õnnetult, et ta pukkus.
ja ta kukkus pea peale ja ta sai, ma ei tea, ka siis nii suure pea põrutuse või insultiga selle tagajärju, ma ei tea, aga igal juhul teda viidi haiglasse ja siis ehakene käis teda vaatamas kogu aeg ja ta oli väga haige, väga haige. Pastori kaotusele järgnes nõukogu esimehe surm. Mõne kuu pärast lahkus igaviku Karl Mühlberg, üks koguduse veel elus olnud rajajatest. Raskel ajal toetab kogudust vanavend Julius Möller. Vangis veedetud aasta järel oli ta läbi elanud raske infarkti, kuid toibunud. Nüüd saadab nõukogu just tema Tallinnasse uue koguduse vanema kandidaadi asjus koos kõlastust saama. Uueks koguduse vanemaks valiti Johannes Kähr. Et see julgeolek keelas Johannesel nagu pani oma veto peale, et Johannes Kolkata kogudusega ei tohi tegeleda ametlikult. Ja siis oli tema langes välja. Küsisin vanadel tõdedelt, kuidas nemad mäletavad seda kogudusele nii ränka aastat. Kas neil on sellest midagi isiklikku meenutada? Pean ütlema, et ei ole. Sul oli luule nii väike, sa võibolla ei käinud kogu aeg. Ma võisin käia küll, aga ega kõik asjad minuni ei jõudnud. Ma ei osanud nii palju mõelda. Lihtsalt ega tegeleda sellega. Noortel inimestel on oma pereelu, lapsed ja töö. Sellepärast on väga oluline, millised juhid on kogudusele valitud. Nende vaimulik vastutus on väga suur. Õnneks on Jumal igal ajal kinkinud vaimulikult tundlikke ja küpseid usklikke, kes suudavad Jumala sõnale toetudes vastutust võtta. Sõja lõpul olid usule tulnud Pehapid. Karl Pehap oli kõneleja vend ja diakon. 24. veebruaril 1963. aastal tõi Jumal lahenduse koguduse vanema küsimuses. Vennad pöördusid Elva pastori Imant Ridaliste poole, kes andis oma nõusoleku kandideerimiseks. Ta osutus valituks ainult 4 vastuhäälega. Noore Alfredi usuline huvi sai alguse vestlusest naabripoisiga. Teda vaevas hirm, mis saab minust siis, kui Jeesus peaks tagasi tulema. Päästekindluse sai ta oma kohalike Ridala vendade kuulutusest. Gümnaasiumi õpingute ajal oli ta ise juba kõnelemas evangeelsetel nädalatel. Õpingud Eesti Baptisti usuteaduse seminaris jäi ta ka pooleli nõukogude võimu tulekuga. Imant Ridaliste oli koguduse vanemaks Pärnus, Otepääl, Elvas ja 1963. kuni 1986. aastani Tartu Kolkata koguduses. Oidermanni, Mühlbergi ja Paidrassoni aegadega võrreldes oli palju muutunud. Küpsesse ikka jõudnud koguduse juhtimine oli nüüd usaldatud parimas eas kogenud pastori kätte. Ees ootasid 10 rahulikku ja tasakaalukat aastat. Ja meid võeti väga hästi vastu. Ja mul on head mälestused sellest ajast, kui me olime noored. Ja nendest piiblitundidest, mis me pidasime. Ja kui ma läksin siis kas kolmapäeva õhtul, kui oli piiblitund või pühapäeval ja siis kui Ridalist oli kantslist, siis ma mõtlesin, et täna ta räägib just minu probleemi mulle. Minul oli Ridalistega kaua aega selline suhtumine, et
et ta räägib mulle, sest mina sain tema kõnedest osa. Siis olid ikka kaks koosolekut ja aeg oli nii kiire, et pühapäevad olid nii sisustatud, et ei olnud. Vaevalt sai lõunat söödud ja jälle tagasi, jälle lauluaritus, jälle õhtupoole laulmine ja nii. Kuidas sa sinna laulukoori sattusid? Ma ei teagi ise. Ise vist ütlesin sellele, et ma tahaks ka laulukoori ja Elli oli vist siis ja tollal juht. Lisaks sega, keelpilli ja naiskoorile oli Kolgatal meeskoor, mis tegutses Meeta Liiskma, hiljem Viktor Vardja juhendamisel. Noortekoor alustas pisut hiljem ja tähistas oma aastapäevasid väga innukalt. Pilte vaadates on tunne, et Jumal auks kõlas kirikus palju laulu ja mitmekesist muusikat. Oma ilusa lauluhäälega astusid üles mitmed solistid, kelle esinemist nüüdki veel pereraadio vahendusel kuulata võib. Rõõmsaid usklikke vaadates võib jääda mulje, et ateistlik võim enam kogudusi ei kimputa. Nii see muidugi ei olnud. Vanem presbüter Sildos kirjutab. Tartust on teatatud, et Tähe palvelas on lastekool laulnud, mis on keelatud. Palun ole ettevaatlikum. Sinult võidakse tunnistus ära võtta. Imant Ridaliste vastab Sildose kirjale. 26. detsembril toimus peale õhtuse Jumala teenistuse kooride jõulu koosviibimine, millest olid kutsutud osa võtma kooride liikmed oma perekondadega. Kooride liikmete perekondadesse kuuluvad muidugi ka lapsed. Kuna traditsiooniliselt jõulud on laste pühad, siis pole selles midagi imestada, et esinesid ka lapsed laulukeste ja valmikutega. Poeg Ilo Ridaliste mäletab, et isa kutsuti mitmeid kordi välja julgeolekusse aru andma, kuid sellest ei tahetud kodus laste kuuldes eriti rääkida. Kõigest ohtudest hoolimata toimusid salaja ka laste pühapäeva koolitunnid. Luise meenutab vanatädi Allit, kes tol ajal lastele pühapäeva kooli tegi. Ja siis Tarsin Kalli ja siis tema pidas pühapäeva kooli, siis olid meie lapsed ja Viira, minu mõelest Viira lapsi oli ka mõni. Tartu usklik noorte suvised laagrid, mis on toimunud 1970. aastast alates on muutunud kauniks traditsiooniks. Palju neid, kes laagritest on kaasa toonud kasulike õpetusi ja elujuhiseid, uusi vaimulike kogemusi
meeldivaid elamusi, laagri ja matkatarkusi. On ka neid, kes laagritest on kaasa toonud kõige kallima Jumala lapse tunnistuse. 1970. aastal pandi alus suvisele laagri traditsioonile, mis kestab tänase päevani. Ermo esimene mälestus on teisest Võrtsjärve ääres toimunud laagrist. Meie laagri kohad olid üldiselt eraldatud kohad, kus ei torkaks silma. Bussi peatusest tuli ikka paar kilomeetrit jala minna. Ja eriti tuleb meelde Harri Aamer. Tema oli eestaegne skautmeister ja tegelikult ta tõi selle vaimsuse nagu kaasa endaga. Seal olid meil traditsioonid, laagri lipp oli, siis oli laagri hümn, mis mulle muide väga meeldis, kuigi ma pole laulu inimaga. See on mulle südamest jäänud need õhtused, hümni laulmised. Ja siis me andsime niivisi nagu au laagris kahe sõrmega. Ja olid ka laagri kaela rätid. Ja Harri Aamer siis rääkis neid asju, kuidas see vanasti oli. See tekitas niisuguse järjepidevuse, et see hakkab nagu tühjalt kohalt peale. Julgeolek sai varsti ju teada, et midagi on toimunud. Kutsuti meie usujuhid, võsu kutsuti välja. Ja järgmine kord me olime väga ettevaatlik, kui see Põltsamaa laager oli. Isegi bussi peale. Ühele bussile me ostnud kõik piletid, muidu nagu torkab silma, et äkki on üks buss täise võõraid noori inimesi, kes siin tavaliselt ei käi. Ja muidugi meil pidid olema suured seljakotid ja asjad, sest me pidime kõik kaasa tassima. Laagri plats seal Võltsaväes, seal oli Harri Aamer, ta oli juba vana mees siis, suure ala tühjaks niitnud, et meil oleks võimalik telgid panna. Ta tuli siis jalgratta ja vikatega oli siis tulnud ja seda vist mitu päeva niitnud. Veel on jäänud sellest laagrist meelde ka lõkkeõhtud ja need laulud seal ja niisugused ja meie riietus. See oli nii lihtne, kõik, kes olid dressides, kes olid nii, selle peale nagu ei pööratud tähelepanu. Alles nüüd, kui ma neid diapositiive pilte vaatan, siis nagu torkab silma, et kui lihtne see kõik oli tookord. Siis Amerite poolt oli toodud veel üks suur kastrul ja siis me seda küürisime pärast seal puhtaks. Aga jah, seal oli see jõgi, jõgi oli jah, ja ujumise võimalus oli. Ja käh Johannes oleks sinna ära uppunud. Läksid ujuma, aga kas seal kramp lõi jalga. Aga mina ei mäleta, kes see oli, kes siis temale appi rutas ja ta sealt välja aitas. Aga siis meil oli jah, meil oli seal oma meetpunkt. Margaret oli siis see meetpunkti tohter. Ja olid ka ettekanded, nagu mõeldud, võiks Jürma Ermo oli, kes tegi ettekanded noortes siis. Ja üks ja teine ka veel niivisi. Hiljem oli ka koguduse vanemaid, oli ka Reisalu Jaan. Üllatav, ta oli küllaltki vana mees juba, aga ta oli väga nooruslik. Näiteks ta käis hommikul ujumas ja tema pidas siis ka ettekande. Veel ma mäletan, et oli Arvo Kajast ükskord. Meil siis ka koguduse vanem end ridaliste oli mitte esimestes laagrites, aga hiljem ka tema pidas ettekande. Kui meil tehti see küsitlus 70. aastatel, et keda nagu noored tahaksid veel, siis Johannes Saart oli kõige rohkem nõutud. Oli siis ka Reisalu Jaan ja ka Leo Semlepit oleks soovitud. Tema küll ei käinud ja see ettekannet ei ole mahtu, tema ei rääkinud. Nooruspäevade ettevõtmisi Kolgatal meenutatakse rõõmsa nukrusega. Kuigi nõukogude aeg kestab veel, on välised olud muutumas. Pealinna külastavad välismausklikud toovad kaasa uusi tuuli, mis ei jäta mõjutamata ka Kolgata kogudust. Aga seda kõike juba järgmises osas.